paminan tato kacimpong paminan mandi. Katahala de patiti dari padola de nyo kami. Karena la panyaki mangontang lahala de nyo bumi. Barihila de pitowa untuk pemuda la pemudi. Hari kita dengan samo sekali. La baru kali ini kami nyobari. Pitua daripada kami. Oh dari dalam kisah dalam bakar jokini. Anak orang sandiang baka kapal layo kasumani. Saja penyakilah de karona. Namu jamudo ditundulah de babini. Hi guys, what day is it? Kapi nonton ba asamo ode alora lainyo aya lai sarana to obundo ka bapa lainyo lura namulo panara atamo hai kapadola bapa erte dengan lai erwenyo okani ni alana jo mama. Kapanguludan arajo hai ka alim jo ulama la urasai igamo Channel radi ala de jo pandai. iyo de lagi cando okiyo kape modala jo pe modi lagi nasi imodo Kapadur la panitia. Ela de paralatan anangku hai kapado ke tua pemuda lai kamita alupo Saratur la bundo kandua. nane jopeka akanyo lai ka orang lama ngundang kami lai kamita alupo Ya itu lainyo zizal lai kuncunan. alamu istimewa lainyo bana dikarekan an kita Ikan larikan daladinyo kami. ende samo tukang cu orito hai kapado arjuna minang nan mulo panara atamo Oka alalai babekan. aduh delai sambut mela salam dari kami bang aduh Denani yo salah. elai kan ganti Iyo denan alabasi. iyo ai jo baso o bilama Ya Allah la ilaha la ilaha illallah ya mola o nabi Muhammad Rasulullah. la ilaha illallah bilangan ka aduh lana se
iko ay namonyo. Lai acara lai batal lame paduh malam lakini nako. Acara hiyo na nakado hiyo kini terjadinya. Lai karano malam tadi ado pulo labancanonyo. Ini karano lainyo kami nande iyo inda tibo. Lai karano naninda datang lai karano naninda tibo. Karano ado berhalangan di jalan kami bersama. Yaitu di sitinjau lawi lama cara total di buwenyo. Buah hoto kadangan malintang dan di sana. Lai karano utunyo itu de mambao bahan labakar puno. Iya dong mau laminya sawit nalalikin jalan kita. Ado pulo laminya solar kabasaratul labaritonyo. Ditambah pulo kayu gadang di situlah robo pulo. Sahingo jam sabale malam kami masih di sitinjau lawi jo. Tapi tetap komunikasi jo panitia dan di siko. Sahingo masyarakat di siko delah habilenyo tibo. Nala mungkin lah dikecewa. Oh dengan dosa nak malam cako. Deman nanti tu kasih lawar iyo winda lain nanti bo. Tapi dengan laisa Allah dicali iyo nyo hari ranca bana le cuaco. Nanjo kalau lah silawar. Olah kan orang lana singajo. Lah kurang iyo buat tidak ada. Lade orang lada nyawa milana de kami lana timbago. Tapi lo lai dengarkan lana di malam sekarang. Lai karano nyo dewa katu. Ona kami lada nyo cobo lada lai agak laga sajama. Sambil tarurekan kami maruku agak sabatan. Lai ko ado lada buanyo lada lai elo lamela timba. Ada pila pidom mande mudu wiyo nan jumba. Iyo nasi lamasa. Badia. Odi sambil lada mano ay lada manda pila na bilala. Nandi dalam lay membaca iyo balu ilay tapikan. Dela ikan nan lada pila na di dalam lada barana. Di dalam lada manu wahilay manda bilala. Delay amenela buli lada lay paru ila melakanya. Sekedar muka di mana. Ola sakian la kami bincang. Dian suela ba ibarat bekarajo. Hai kabidang la pengajian la kami ara la kato. Mereka la pengajian niyo pentiang di kita. Oh dela pentiang nyo desa kali manuri jalan agamo. Kamu lai sila. Itu lai agamo nyo kito. Di dalamnya. Delay utang la pado kito la kamanjalan la dekan sajo. Lade wahai saudaro, ya ikiwani, la ilaha illallah, la paham di hati. Dijadikan cermin delay langit la jobu minane. Mana si Arif, Lai maju di sini, lai mali alam de mamandang ladanyo diri. nan mali diri la di dalam diri. Lai ado hakiki, dalai ado lama ajazi. Dipandang lahir nan batin terkasih. Di dalam batin rahasia tersembunyi nananai. Kalau si Arif Lai bijama mandang dari nana sodala inyola da barbila. disimpan kasadonyo lanan di satu dekan pandang. Maanaku lima ya tampela danyo hilang. Manola tuan Nala bijaksana. pandang melabua la di dalam la danyo bijon nanai kanala diri.
siapa nak punya dari mana bana ya salada mulonyo Danalai kamano pulo oh dalai tampu elade tangkainyo Tuhan batanam musin pabilo kato marusit aluma kito sama soalam babagai rupo alum layadu lay sama to Limbago iyonyo adam ay balum ladi tampo delay balum lada para ibu oh delay balum lada para bapo balum basarugo balum banarako ay Nur Muhammad di dalam alamunyo di situ bijo mulo kambangnya bijo dan satu dari situ asanyo ego kalau lanan dipandang oh deda tidaknya dah barupo Yo kalau iyo dikako oh indah lai taraso begitu bana sifatnya Tuhan bukan di luar bukan di dalam bukan barupo putih jo hitam dengan itu kita basalah Yo kalau iyo dipandang ayura layawa iyo kandalan tak sampai oh laka padolenyo Tuhan dihampirkan mati sasela jalan jangan begitu kita sekarang disatukan tali sampai pegang supaya nak ada gua selai wujud dia lah di manonyo inggo lejo kalau tarabang ko balum nyo tarang lai begitu jalannya kapadolanyo guru onde ola la la delai adalah tanyo Karena de jalan delai banyak simpangnya lai janji kok sampai delai ajal kok tibo lidala kalu delai ola lalai tidak pandai berkata iyo mengucap iyo kulima ko indah biasa Ay maana iyo kulima o kamano pulangnya adapun lama anak hai kulima nyo Tuhan nyo kalau kahati lai tarhambur nyo jantan nyo kalau lakabawa onde ola la la tara kasih nyo bulan ana iyo kulima o maliputi alam iyo maliputi lai tubuh o nyawa jo badan kalau dipandang delai urang yang wijaya hilang lari matu ladi hatinya tanpa samparan no lumpua delai olalai delai mangko bajaja iyo samparan no iyo nyoboto hai mangko menampak samparano iyo nyomati iyo mangko bagara lay tandola alamat lay parahu batula lay angola gontay delay nai la umba malifatul wadisi onde ola la la delay paham talata
Oh pandanglah Tuhan, cobalah uji delai batu jo intan, timbanglah batu delai bare jo ringan, keputusan pandang delay olalai iyo kapado Tuhan keputusan ilmu leka padoh ladenyo iman, iman lade hati la cara menelan de Tuhan. itu kuala de kita iyo piilan de Tuhan sifatlah de Allah iyo batin de insan Ela jadilah de rasonyo soal pengajian, laku lebih lah dari itu hilang penyuruhkan. tuntunan lahanyui ayah pila pada malaikat telai balite juru tulis bajalan Kepada siapa lah kan itu lah ditanyakan, ombak adalah pulang deka padoh lah de lautan. Nanjo kalau lawi kita jadilah dekan sampan salamu lelamonyo kita indah akan karam Bagi itulah de nyobana dalam pengajian, oh lah di dalam pengajian agama istilah. sabana de nyobana Oh dan nilai kaji kita pakaikan. sabana-bana kita de nyopahami yo di dalam pengajian Dari lai soal pengajian sekian dahulu kami uraikan. Imanuyo sia diri Si pinotoni olanan bahasamu, iyo kaum la muslimin saratone kaum muslim madanyo. iyo aluran ladenyo ayah walau sarato kaum bundo Biarlah bakilah de jobaku walau dosa nak dengan saudara. walaupun iyo la de pemuda sarato iyo jo pemudinyo Biarlah ipala de jobisan walau saratu orang sumando. iku ado junan jauh-jauh Dari lokasi acara nako, dari musaji iyo tapi batu denana Nikola denamonyo. iyo nan masih baradojo di rumah masih yang de masingnya Le sadang nan niyo na duduk di terasai walau di purando. walau di dalam otak mengike jo mintu Lebih lah nyobana. Kapadua kaum nan bundo Maalum de kaum nan bundo-bundo. kalau bersegi banyak redenyo Redeka kiri redeka kanan ganjue kalakang tunduk kamungku. iku ado di dalam nan babadak mamakai badak pipa nomor 5 Ko ado di dalam nembak sikit-sikit saratu memakai tu minyak tancu. walau di dalam mamakai parfum kasab langka jo Malboro Ko ado ne jualan di kadai. sedang mengucuk kopi bagulo Biar membalilah de nyoroko. satu iyo jo gulo Biar de rokok lane suriah atau de rokok de eklimo. walaupun rokok nalaji samsu walaupun rokok de Malboro Aduh di dalam makan sate saratu makan tu gado-gado. walau minum nala teh telur walau minum yo cappuccino Baca penani ola meladata. isugiro yo wanda tipo Jangan anda sampailah delewat dekat. kesempatan yo nan belok nangko Maklum tukang silawat di malam kini dan juara dunia lah kaduonyo. antara wayalang nan de babe
gajolang kisau nambadu. Kalau lah tiba di pemain bola lah piala dunia jadi umpamu. Kalau tiba wio di pemain film lah samo ayu wali sungu. Ibaratnya ni yonde jaka tingkir jo jaka umbaran kan jadi jo. Walaupun niyo lay Jakarta rup wiro sablengai jadi juwo. Adone pulone mahadewa raden kian santang lamanya le-pulo. Iya doyo denalay denyo bananan jakak ledek jadi umpamu. Tapi kalau untuk nasaparo bayu balai de pinta oh jo pintonyo. Labia iyo denyo banai iyo konco denalamu. Ya itu tujuh manusia lah de harimau itu de banala saleronyo. Iyo ba macam yo pemain nyonan barperan iyo ay di dalamnya. Dibintangi iyo de labai karadatu abunan bacila le di hidungnya. Iya doba namola dedang cindai ya doba namo ay dedang rajo. Iya do pemain de pitalo kapal Yunus dan botai kapal lonyo. Iya doba namola de kumbara ado datu abu bacila le di hidungnya. Tapi kalau untuk nan buya jo Haji Muhyiddin kanda asalero. Ya itu tukang bubur nai haji religi bana sinetronnya. Kalau untuk pemuda lah jo pemudi anak langit anak jalanan saleronyo. Dibintangi yo aila desi boy Escobar namo lawan barenyo. Bahunda gadang bamere ni jaba HP lawe la bamere opo. Tapi kok bagian indua dunia terbalik kanda asalero. Kalau lai dunia lada terbalik bam macam ragam tu pemainnya. Aduh kang akum aduh kang itu kang dadang kang aceng ustad kemet aduh pulo. Kalau untuk bagian unyil yo upin-ipinan botak kapal lonyo. Sebagai yo denala pelawanyo sule aji sarato parto. Kalau untuk bagian jomblo nan marando spesial hiburannya. Pasanang di dalam ladenyo hati pasaju di dalam ay kiro-kiro. Tapi kini si masih makan bana derekan kita nanti moko. Karena yo lalamo denyo bana kita naninda ele basu. Talabi yo kawan kita si Madi Arjuna Minang tukang silawa de konconyo kita. Baliau nalaila denyo hadir iyo ay datang di malam nanko. Baliau nani yo ladanyo hadir badunan jo urang de rumahnya. Tapi kanda baliau tadi kami yo nalaki bo. Jo ini rama jambi rama orang muaro bungo. Irama dedane sedi irama agak mai po. Irama adalah sungai lilin walau irama muara bungo. Irama denyo ini diangke dari kisahnya tuh. Hidup seorang jando suami wafat denyo pulo. Meninggalkan denyo anak barampe urang de banyaknya. Dua anak laki-laki dua anaknya nambatino. Setiap anak balai ini naik kandanya. Anak paling tua minta kuliah lah ke Kairo. Anak nomor 2 minta dibalikan Honda Mio. Anak nomor 3 minta dibalikan HP Vivo. Ay anak paling pun suagak balain
tiuknya manani ayah baru nan dipintanya. Disitulah bundonya jatuh badaraya mato. Disitulah ada bundonya hati semakin haylat taibo. Awaklah kekurangan tinggal di tapi ladanya rimbo. Suami dela wafatlah balik petangannya dekadado. Anakku ditinggal ayahnya, ma ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun, dumak bak lampu lah indah baminya. Hidup di tengah dusun, dumak bak lampu indah baminya. Pagi turun ke ladang, hai siang turun ke sawah. Malam mata merewan, dumak terkenang di masa dulu. malam mata merewang dia takkan di masa dulu. Bila anak menangis, hatiku rasa iba. Terkenang masa dulu sama so amma alum jadi jando. Terkenang masa dulu sama so ayah lagi ado. Lanak lah dicari gantinya hatiku ralang nian. Anak lagi mengenyam tumak lun tahu salah dan benar. Anak lagi mengenyam maklum tahu salah dan benar. Meminta kepada Tuhan tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang rumah minta murah rezeki. Menjelang anak gedang tumak minta murah rezeki. Menjelang anak gedang amak capek lama dapat lagi. Itu birama jambi. Orang sudah kematian lagi. Bahi burayo lai balagu iyo baliyo banyanyi. Lai karano la suaminya la dipusarukan ke bumi. Kini iyo la bagitulah. Oh delai puluh la ka elonyo. Lai karano la denyo kami lai badu batiku. Lai kakanan la denyo dapi dilawan katu la de baiu. Lai kaki dalai nyo dapi. Balik kakan la katu. Mari lari tandatan tarekan kita. Dalam bati karang bari banamu. Le tolong la bilai di mana sentangnya. Tolonglah tuku di mana la kurangnya. Tolonglah sisi di mana la rumpangnya. Sambil makan dabai ramajuan. Jo padang pasir bunga edamu. Si makan bana saja le-jalenya. Dari langkis seorang bari banamu. Tetapi iyo de kami lade balain caronyo. Jo gariti elenyo dulang. Jo geliang iyo kapalo. Demi hiburan panjagokan matu. Mato mangan tue supaya na jago. Banyaklah orang lupa daratan. Hidupnya di dalam kemewahan. Lupa segala asal usulnya. Dia diciptakan Allah yang esa. Dia diciptakan Allah yang esa. Sadarkah diri umi dan ayah, hidup di dunia hanya sementara. Sadarkah dirimu wahai teman, hidup ini hanya penuh cobaan. Rambut mulai beruban, pendengaran mulai kurang. Mata mulai berkunang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya kekurangan.
Marilah hidupnya diberi kemewahan, lupa segala asal usulnya. Dia diciptakan Allah yang esa. dia diciptakan Allah yang esa. Sadarkah dirimu wahai teman, hidup ini hanya bagai titian. Sadarkah diri umi dan ayah, hidup di dunia bagai sandiwara. Sudah mulai beruban, pendengaran mulai kurang, mata mulai berkunang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Padiran tanganmu panjanglah mungkin tambah jelo-jelo. Oh, delay marilah kita kumpala desa gadanglah pondorundung. Marilah ditandakan karetan kita ke alam babe garang bari banamu. Tolonglah sambung de kunculah danyo kita, di mana kakahibur pinonton basamu. Kadang jo kete tu jo mudo. Lada pinta kebuliakan dak babari, babumi nak sanang bapa dimanjadi. Analah buah kambang nagari narami, ba umulana panjang ba murah rasaki. Ibadat Allah dekat Tuhan, natali batali, hidup dalam beriman, mati na suci. Masuklah ke sarogo de kawan ke kampung narami, begitu deh handanya kemudian nari. Begitu permintaan daripada kami. Oh dari l4ngkis4u orang bari, tinggal baja pui deko ilanglah kami cari. Di ujalan silawat ada pita tapatiti, kucika apa menanta toka cimpong apa menana mandi. Katalah dapat titi daripada ladanyo kami, karena nolak panyaki manggontanglah ladanyo bumi. Dibarilah de pitua untuk pemuda la pemudi, hari kita dengan sama sekali. La baru kali ini kami nyobari. Adalah ikolah pitua daripada kami. Oh dari l4ngkis4u dalam bakar jokini. Anak orang sandiang baka kapal layo kasumani. Saja penyakilah de karona, Namu muda mudo ditundulah de babini. Oh iyalah.